Žijeme v takzvané silně polarizované společnosti, čo vlastně znamená, že jsme rozdělení na tábory zjednoduše povedané tých, kteří dôverujú dezinformačnej propagande a ľahšie podliehajú takzvaným konšpiráciám, a tí druhí, môžeme to nazvať liberálny blok. Akokoľvek to pomenujeme, akékoľvek vlastne nálepky tomu dávame, v podstate sa podarilo to, čo niekto chcel dosiahnuť, podarilo sa nás rozoštvať, a o to viac je pre mňa dôležité, že sú tu ľudia ako Ivana Svobodová, ktorí idú na tú druhú stranu a vlastne premostujú tieto zákopy, pretože toto nikam nevedie. My by sme sa mali snažiť naopak spojiť a zistiť to, čo nás spája. Během přípravy inscenace Český hrdina, stejně tak jako jakékoliv jiné inscenace souboru Farma v jeskyni, jsme se věnovali dlouhému výzkumu témat, které právě s tou inscenací souvisí. Tentokrát jsme se zaměřili na téma dezinformace a politický marketing, kdy jsme ale nechtěli jenom opakovat ty stejné fráze, které ve veřejném prostoru již zaznívají. To nám přišlo hrozně povrchní a snažili jsme se tím pádem najít nějakou hloubku v tom tématu a pochopit tu problematiku lidsky, a proto jsme na tom výzkumu strávili více než rok. Ale chtěli jsme se na něj podívat trošku jinak a opravdu jsme se snažili mluvit s různými odborníky na to téma, ať už psychologi, sociologi, odborníky na sociální média a další. Chtěli jsme vlastně doopravdy pochopit, co za tím problémem vězí, co lidi trápí, o čem vlastně nevíme, co vlastně jako v té diskuzi nezaznívá. Je velmi nutné, aby jsme postupovali jednotně, a o to viac si vážím lidi, kteří mají tu odvahu vstupovat do nekomfortných situací a snaží se jít do toho úplně jiného myšlenkového, názorového, takzvaného tábora, a vlastně pokoušají se o nějaké spojení, porozumění, napriek tomu, že to vůbec není jednoduché a dá se povedat, že je to možná dopredu ztracené. Ale ako máme pokračovat ďalej? Zpracovávat tak složité a komplexní témata a přetvářet je do pohybového divadla je obrovská výzva. Většinou nejde performerům říct, tak tady je problematika dezinformací a vy to teďka tělesně nějak zpracujete. Snažíme se najít opravdu jako tu esenciální podstatu toho tématu nebo té problematiky a jak ji potom přetvořit, ať už do situací, anebo vlastně do celkové inscenace. My nie sme dokumentárne ani a priori činoherné divadlo, tak vlastne sme posunuli sa skôr k situácii ženy, ktorá vlastne neustále ide do možná vopred prehraného boja. To znamená, že my sme sa snažili dostať viac k tej podstate tej situácie a k tomu, čo zažívame my všetci, kedy pozorujeme tie udalosti politické a spoločenské, ktoré sa dejú, a veľakrát sa nám až zastavuje rozum a hovoríme si, jak je možné, že zvolili niekto tohto človeka, jak je možné, že sa deje vo svete toto, čo sa deje, aký to dáva zmysel, pretože to žiadny zmysel nedáva. No áno, lenže rovnaký postoj a názor majú aj oni. Inscenácia Český hrdina bude odlišnejšia od predchádzajúcich projektov Farmy v jeskyni, jednak kvôli tomu, že tam možno bude o trošku viac textu, než sú diváci zvyknutí, ale druhá možno v tom, že sa pokúšame s takou väčšou nadsázkou uchopiť tú celú tému, ktorá sa môže zdať príliš komplexná, príliš možno ťažká, ale v podstate vytvárame inscenačný tvar, ktorý by mal diváka upútať a baviť i v tej situácii, že si napríklad neprečítal program alebo dopredu nevie, na akú tému vlastne ide.